Azul, azul. Uɣaleɣ-d ar yiwet n temsalt ɣef taggara-agi taqbaylit tebda ad tettruḥu, malheureusement, ula d inumak neɣ lemɛani neɣ le sens n wawal yuɣal ad t-nessexdam deg wanda ur ilaq ara. Ma fkiɣ-d amedya kan, amgired neɣ lxilaf yellan gar lxir d ureṭṭal. Lxir, mi ara yexdem yiwen lxir, ilaq ara ad t-id-ibder wemdan. Ixdem-it i wudem n Ṛebbi. Mačči ur fettuɣ ara, akka. Meɛna nessen-itt akk tagi. Qqaren-ak lxir, xdem lxir tettuḍ. Xdem lxir tettuḍ. Ma d areṭṭal d ayen nniḍen. Areṭṭal ilaq. Ilaq ad d-yuɣal, ma tefkiḍ 20 duru, ad d-tuɣal d 20 duru. Ma d 100 000, ad d-tuɣal d 100 000. Donc, yecba-yi-d Ṛebbi gar lxir d ureṭṭal, ṣafi sin. U ayen i yi-yessewhmen irkelli, akk medden ur ttfaqen ara i l'erreur-agi i texdem teqcict-agi-nni. Balak ad twalim-tt mačči d l'erreur, nekkini s timmad-iw walaɣ-tt d l'erreur. Ma yella tura ccḍeɣ, astaɣfir Llah. Voilà. Donc, akkagi, s wayen akka i d-nenna, am akken nniɣ tḥuza yakk wigah ixeddmen lxir, wigah iwumi xeddmen medden lxir. Tura ṣafi nekkini, s kra n win i ixeddmen lxir, ilaq ad as-t-id-rreɣ. Akka a weltma, d amedya kan, d l'exemple. Voilà. Donc, sellem-d mliḥ i wacu i d-nenna. Ma yella yecba-yi-d Ṛebbi, nekkini n wid i yecban akken ssneɣ taqbaylit, areṭṭal d lxir, ṣafi sin. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, mselxir fell-awen, message-agi wigad i yeqqaren dir lxir wensa, ha, la, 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 ayen? La ansa, xedmeɣ-ak lxir, err-iyi-t-id akken i t-xedmeɣ. Yernu nnu ṣaḥit sufella. Mačči d-nniḍ win ixedmen lxir, lmum ur t-id-yettader ara, ad t-id-adreɣ, ad t-id-adreɣ, wa s-d-ɛawdeɣ, akka. Yernu teqqar-t ara d Ṛebbi d-yettarra lxir, mačči lecyux n lǧameɛ kunwi. Wagi neẓra belli kasi d Ṛebbi yettarra-d lxir. Mi ḥwaǧeɣ lxir-nni i d-xedmeɣ, ad s-xedmeɣ photocopie, i d-terreḍ l'original. Ih akka.